Good morning, students. How are you today? Are you happy? Yes, be happy, okay? Are you at home with your families? Okay, very good. Great. I'm going to tell you that today is Tuesday, okay? Today is Tuesday. Yesterday was Monday and today is Tuesday. And what's the weather like? Vamos a pensar cómo está el clima, quiero que ustedes lo piensen y me sorprendan a ver con lo que escribieron y con lo que dicen en la plataforma de Moodle. ¿Sí? Lo voy a dejar para que ese trabajito lo hagan solitos. Así me cuentan cómo está el clima. ¿Ok? Good. Let's listen to a song. Vamos a escuchar una canción, ¿ok? Very good. Excellent. Great. Very good. It's a new sound, right? Es un nuevo sonido. El sonido ants. Ants. ¿Qué son ants? ¿Qué les parece? Hormigas, right? Ants on my arm. On my arm. Ants on my arm. Yes, it's a new sound, okay? The sound okay? Very good, excellent. It's a new sound. Los invito a escuchar esta canción, ¿sí? Familias se pueden descargar una aplicación, ¿sí? Que ya les comenté, que se llama Jolly Phonics, y es una aplicación que la pueden descargar de Play Store, yes, very good, y la pueden tener en sus celulares, y así los niños y niñas, todos los estudiantes, pueden empezar a practicar con los sonidos, ¿sí? Vimos el sonido S, y ahora estamos aprendiendo el sonido A. Los invito, una vez que colocan la fecha, el clima, el nombre de ustedes, a escribir sound A. Y lo escriben así, con las líneas de colores, para empezar a aprender un nuevo sonido. ¿Yes? ¿Están listos? Come on, let's do it. Bye bye.